Bia kä mal kä Nuer Online TV channel, ɛ nɛr malä kɛ nhiam kä na dhial kɔn tin liɛŋ kɛ ruacni gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuer Online TV. Kɛ nhiam, lɛr banɛ liŋ gua̱a̱th ɛmɛ, ɛnɔ, banɛ ruac kɛ kui̱ Gambela rol Ethiopia. Kɛn kɔn wä nhiam ɛn walɛ, cäŋ kä 9 kä pay 6 ruɔ̱n 2023. Jɔwä mɛ mi go̱r nɔ dee yɛn a liŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee yɛn tekɛ cuɔp luaac kɛ kui̱dɛ. Jɔwä ban liŋ gua̱a̱th ɛmɛ ce̱tkɛ mi nɛn kɔn ɛmɛ, ca la do̱ ca Nuɛr näk kä Gambel, jɛn jɔwä dan banɛ kuɛn. Nɛmɛ ni, heartbreaking kiɛ mi bec bec ɛlɔ̱ŋ, ŋäc kɔn all the event tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn rɛy dhuaaran kä Gambela. Kɛ kui̱c ɛmɔ, ban jɔwä mɛ ban jɛ liŋ cäŋ ni mɔ, lɛr mi bec bec ɔnɔ. Kɛ jɔw mi ca lat gua̱a̱th mɛ ca lat nɛnɛ, tëëkɛ ram mi ca näk kä Gambel. Wa jɛn ni wä ni jɛn puaak kä lo̱l mi cɔali Jap Jap. Ɛn gua̱a̱th mɔ mi cɛ wee lo̱ wee puaak kɛ thok thia̱ŋ. Kɛ cäŋ kä 8 kä pay 6 ruɔ̱n 2025. Ɛn wɛɛn ɛmɔ wa cua cu bar kä cua yiëëdɛ cua cu bath. Ca jɔw mɔ ca jɛ kuɛn. Ɛnɔnɔ. Nɛmɛ mi lɛ rɔɔdɛ kiɛ mi ci tuɔɔk ɛn tämɛ rɛy dhuaaran kä Gambela kɛ ta̱a̱dan guic kɔn ɛ jɛ. Dee nar in gaŋ lo̱ŋ kɔ ŋäc kɔn tin jiäk diaal kɔn ti la̱t kɛ rɔ̱diɛn. Ɛnɔnɔ. Ɛn mɛ ci jɛn cäŋ nhiam ɛn ɣöö bɛ tekɛ rik ti tuɔɔk, go̱o̱r jɛn ɣöö bi kɔn te ŋäc mi ro̱ŋ. Min banɛ kulɛ ŋa̱c gua̱a̱th ɛmɛ. Rɛy wec kä Gambela cäŋ ca ji̱ näk thil ram bi diɛɛr kä ji̱. Ca nɛy ti ŋuan cakɛ näk ɛlɔ̱ŋ kä Gambela kä Nuääri. La ji̱ a näk ba ji̱ pa̱r wec. Cäŋ mal ca jɛ bi lat thilɛ mi ba pɛlɛ jɛ ɛnɔnɔ. Run ba rɔ̱diɛn ba nyɔk ɛ näk ba pɛlɛ jɛ ɛnɔnɔ. Alo ci ciaŋ cɛ bɛc. Ɛnɔ. Yɛn Nuääri kɔn in te rɛy dhuaaran kä Gambela go̱o̱r jɛn ɣöö dee raan dee rɔɔdɛ gaŋ kɛ ruaadɛ. Ala your safety matter. Yɛn Nuääri mɛn jiäk kä yɛ ɛlɔ̱ŋ yɛn cua guini jɛn ɣöö i̱ piny cɛ tekɛ mal. Ram mi ŋäc gua̱n tɛ̈r ɛn ɣöö cä diɛɛr kä ji̱ kuɛlɛ ran nɛy cop ɣöö di ci li̱w ɣɔn tämɛ ɛ tuɔɔk ɛn kä jɛn, pay 20, ɛnɔ, pay 11, pay 10, pay 9, pay 8, pay 7. Kä 2024 ɛ ben kä jɛn pay, ɛ ben kä jɛn ruɔ̱n 2025 ɛmɛ. Ɛ tuɔɔk kä pay 1 ɛ ben kä jɛn pay 6 ti kɔn thi̱n. Kɛ nɛy cop kɛ di ci kulɛ li̱w ɔ rɛy wecdan kä Gambela kɛ nɛy ti ŋuan. La ran ɛ näk kɛ lɛt kumɛ ram mi thil mi tuɔɔk jɛ bä ba jɛ wä näk. Alo thil ram mi gɔaa tëkdɛ kä Gambela ba ji̱ näk ba ji̱ pa̱r wec bi na bur ro̱diɛn wa ji̱ kuny kä jɛ nɔ. Thil ram ba lat kɛ kui̱dɛ. Ma gua̱a̱th mi thilɛ mal thi̱n bɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ. So mɛn dee la̱r yɛ ɛn ɣöö ba raan näk cikɛ jiök ɛnɔ ba i̱ päl garɛ go̱r kɔn mi̱er mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ma duɔ̱r mi thilɛ mal dee la̱r ca kɔn bi wi̱i̱ a na̱k kɛ lɔr a baŋ dhin ba i̱ päl jɛ ɛnɔnɔ. So nɛmɛ riɛk mi cɔɔdɛ la̱r thiaŋ kä Gambela canɛ ŋa̱c riɛk kɛ pay tuɔɔk kä Itaŋ special woreda riɛk tëë kɔn i̱ tuɔɔk kä kɛm kä Ŋuɛny Yiël. Kɛ riɛk ti di̱t ɛlɔ̱ŋ rol Ethiopia kä Gambela. So kɔn Nuääri go̱r kɔn duɔ̱ɔ̱p mi banɛ rɔ̱dan guic kɛ jɛn wä kɛ kɔn a. Kɛ ɣöö dɔ̱ŋ ba kɔn ɛ na̱kɛ then bi na cu wee ɛ cɛ thuɔ̱k ca mal lat ciɛn tämɛ mi tëëkɛ riɛk mi ci tuɔɔk ba wä lan mal. Ci mal ben cɛ thuɔ̱k bi na biɛt run ba Nuääri diɛn nyɔk ɛ näk. Garɛ ci na cuc garɛ kɛ lia̱a̱n ciaŋ. Ji̱n Nuäärä mɔ ko mi dɔ̱ŋ kɛnɛ cop kä ji̱ ɛn ɛmɛ. Kiɛ dɔ̱ŋ thil bɛc mi ci jek ya la ran a lar i̱ a i̱ cɛ thuɔ̱k cɛ thuɔ̱k. Alo ji̱n Nuäärä kɛl ko mi diɛɛr na kɛ tëk raarɔdiɛn. Ram mi mɔ la Nuäär ban mi ci na diɛɛr kɛ tëk raarɔdiɛn ma cikɛ kɔn kɛl jɔk kɛ kɔn göl. So den jɔw mi den jɛ ŋa̱c Nuäär ba cɔl i̱ kɛl ko jɛn diɛɛrɛ kɛ tëkdɛ. Ba thil Nuäär ba cɔl i̱ Nuäärä kɛl ko mi̱th kɛ kɛl. Ɛnɔ nyuur kɛ kɛl ruac kɛ kɛl wekɛ luaak Kuɔth kɛl kɛ yɔm mi ca riɛk i̱ yɔk kä raarɔdiɛn yɔp bi na biɛt. Nɔ ba kulɛ cɔl Nuäärä kɛl i̱di. So jɔw mɛ jɔw mi go̱o̱r dee la̱r yɛ ɛnɔ ɛn ɣöö ca wut Nuäärä ca jɛ näk. I don't know mi wut kiɛ ŋuɛt kiɛ dhɔl but jɔw dan ca lat jɛn mɔ i̱ tuɔk ɔni dee jiök ɛn ɣöö gua̱n ɔ dee na cieŋ kä mal. Ko mal ɛ jɛn, jaŋ na ko bo̱o̱n nhiam mɔni. Rɛydan kɔn Nuäärä go̱o̱r kɔn mal la thuɔ̱k ko ji̱ tɛ̈r ran tɔ̱ canɛ ku ruac kɛ run da̱ŋ den ɣöö go̱o̱r kɔn banɛ rɔ̱dan mat. Ci mɛ dan ko bi kɔn tekɛ ko̱r but banɛ ti kɔn lat kɛ ti jiäk. Bi kumɛ kɛ kɛp kiɛ bi kumɛ kɛ car kɛ duɔ̱p dan dee car kɛn ɣöö dee kɛ silent kɛ jɛ. Ma bi na li̱w ni kädi. Ma bɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ. So jɛn jɔwdan a go̱o̱r yɛ nyuak yɛ kɛɛl ban nyɔk ji̱ kä lɛ rɔ̱diɛn bia te mal. Bye bye.